Itumsi parlo Upper Dillaji Mojadar Barimar arong along pherangke amei kepha along nangchetongdun apot pherangke atum aphanta akiro pilo nangchetongdun apot. Lapen pusi pini labangso pherangke amei aphan nangkok ma labang ke ilitum thanlonang. Ilitum ke labangso arong ke kedo barim lo. Ha 1952 aphrang pen Mojadar kikhi arong lo lake, ilitum aphusar lo. Aphrangsi halaso ahut kikhi labang ke Kangki Mojadar lo. Labangso aphi asopo abang si ako puthot Mojadar khi thulo. Lapen ke non 1952 aphi abang ke Terang asor si alanglitum Mojadar abang ke khi thulo. Labang thanglam avelo. Aphi sitame nelitum kipudun kangtung ba nelitum pini press meet aphan nangkok alamthe abang ke lalo. Je nelitum Mojadar Barimar arong puset le pini arni an tame thang a development ave, lang avarsai ave, kejun lang avarsai ave, school, mesen school ave, mesen atovar ave, network ave, patta land ave, pu-et pulo tangte nelitum abang ke halaso ahut pen mathadam pulo tangte, aphurkimo langdam pulo tangte, pini arni an ke nelitum ningkan 150 ta nelitum ke abat si labangso arong ke nelitum bochelo. Mo aphi sitame neli kipudam kachiningri kangtung abang ke lapulo, sorkar atum tame nanglang ponchet nangpo. Athe itum kedo barim lo, ho, konani pen kevangpo alam ta kalilo, nani Arunachal pen kevangpo ta kalilo, nani Manipur pen vangpo ta kalilo, ilitum ke labangso Karbi Anglong along ke ilitum abang ke kedo barim lo. Mo aphi sitame non sorkar atum abang ke, a sorkar tin le vang sitame ilitum aphan nangpanungkuk, ilitum aphan pi pateng, po pateng, aso asonsi ilitum aphan abang ke nangkebi abang ke ilitum labangso Mojadar Barimar arong along arat atum ke abang ke ning dukpiklo. Lasi neli non kikhibom CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri abang ke lahenlo, je nangli Karbi Anglong along kachirang-i abangphu lo apot lasi nangli nelitum aphan nanghumri la, nelitum aphan akesung, nelitum arong akesung akeboi abang ke nanglangtha lapen nanghumritha pusi neli akehai non Karbi Anglong Autonomous Council akehoi Doctor Tuliram Ronghang akehai aphanta neli chiningrilo. Lapen ke nelitum isi pen pudam pulo tangte therak ta meme, chethanlo pulo tangte ningduk ta meme, athe nelitum dak ningkan 150 dak bochodet aphi sitame pini arni anta longle patta anta ave. Labang ke nelitum ningdukpiklo. Lasi pudamlo pulo tangte Diphu pen kilometer 10 a distance an ave, dak ke Karbi Anglong Autonomous Council a headquarter Diphu. Dak Diphu pen 10 kilometer adak an ave sitame nelitum aphan pini arni an tame mesen atovar ave, mesen school ave, lapen ke mesen kejun lang non pu anta ave. Lasi labang ke prapjin pen akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan tame neli chiningri tholo tholo, je nelitum akesung along prapjin pen nangpajokdunpo ba nanglangpo pusi nelitum chiningrilo. 1952 পৰা আগৰ দিনা বহুৱা কৰা আজিলৈকে আমাৰ গাঁৱত এটা ডেভেলপমেণ্ট নাই। আমি ইয়াতে অকল কাৰ্বি নহয়, আমাৰ ইয়াতে কাৰ্বি আছে, আদিবাসী আছে, নেপালী আছে, বিহাৰী আছে, গাৰো আছে। আমি সকলো ইয়াতে নাই কম হ'লে 150 মান আমি ঘৰ আছোঁ ইয়াত। কিন্তু আজি ইমান ঘৰ থাকিও আমাৰ কাৰ্বি আংলং হেডকোৱাৰ্টাৰ পৰা আমাৰ এইটো গাঁৱত বেছি দূৰো নহয়, মুঠে 10 কিলোমিটাৰ আছে ডিষ্টেঞ্চটো। তথাপিও হেডকোৱাৰ্টাৰ হৈ আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল থাকিও আজি আমি আমাৰ সেই অকণমান ডিষ্টেঞ্চত আমি চৰকাৰৰ পৰা একো ডেভেলপমেণ্ট দেখিব পোৱা নাই।